Estudante rihun 54.000 resin mak sei partisipa iha ezame nasionál loron segunda semana ne'e. Ministériu Edukasaun sesta ne'e distribui pontus de ezame ensinu báziku nonu anu no ensinu sekundáriu jerál no tékniku vokasionál 12º anu ne'ebé mak sei hala'o ezame nasionál iha segunda semana ne'e. Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares hateten, durante ne'e sira halo ona prosesu ensinu-aprendizajen, tanba ne'e ezame nasionál importante ba estudante ida atu tama ba vida akadémiku nian, presiza ema hotu nia apoiu hodi ezame nasionál bele la'o ho di'ak. Serimónia distribuisaun de pontus de ezame nasionál ne'ebé mak mai husi prosesu naruk boot ida husi tinan 9 ita-nia oan sira frekuenta ensinu báziku i nune'e mós tinan 12 sira frekuenta ensinu sekundáriu jerál. Entaun, sira iha segunda-feira, dia 20 de outubro de 2025, sira atu tama ba sira-nia ezame nasionál ne'ebé mak parte ida importante iha sira-nia vida akadémiku. Prosesu tomak ida-ne'e, prosesu ida importante tebetebes iha joven ida, estudante ida, futuru nasaun ida nia vida. Tanba nune'e, nafatin Ministériu Edukasaun husu ba parte hotu atu bele fó apoiu atu nune'e ezame nasionál semana oin bele la'o ho di'ak to'o rohan. Aleinde ne'e, Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Tékniku Vokasionál husu Diretór Edukasaun munisípiu sira atu servisu hamutuk ho autoridade lokál sira hodi garante ezame nasionál, tanba profesór balun iha munisípiu Viqueque ameasa atu halo perturba ezame nasionál. Mak sai fali dezafius boot iha eskola. Ne'e labele, ne'e la loos. Se profesór ne'e hasil de kinta, labele fó responsabilidade ida ba nia para atu sai fali obstákulu, impede prosesu ezame nasionál. Ami husu ba diretór sira, mós munisípiu sira seluk, imi hamutuk superintendente sira, autoridade lokál sira, imi sira ita hamutuk, mai ita hamutuk dala ida tan, para ita haree, akompaña, observa durante prosesu ezame nasionál ne'e, la'o di'ak ka lae. Fila fali ba ita. Koordenasaun, kontaktus, komunikasaun tenke la'o nafatin. Tenke la'o. Tantu mai nasionál, iha munisípiu, iha lokál, sira tenke la'o di'ak. Diretór sira, favór ida loke an ba ita-nia autoridade sira, ita loke an. Ita bá kontaktu ita-nia xefe aldeia sira. Eskola iha aldeia ne'e kontaktu xefe aldeia. Fó responsabilidade ba nia. Iha postu karik, iha suku karik, fó responsabilidade ba suku. Responsabilidade ba administradór postu. Para atu nune'e, ita hotu-hotu bele iha responsabilidade ba prosesu durante loron tolu ne'e. Tuir dadus husi Ministériu Edukasaun, estudante sira ne'ebé husi ensinu báziku nonu anu hamutuk rihun 20 resin, no ensinu sekundáriu jerál rihun 25, no tékniku vokasionál hamutuk rihun 3.500 resin. Lamberto da Silva, GMN.